Sou an domadder häerzlech wëllkomm zeréck bei engem neien Let's Play, dat e bëssen al ass, Layers of Fear. An zwar hat mer dat eng Kéier gespillt, awer mir spillen et net eng Kéier vu vir, nee, mir spillen d'Fortsetzung dovunner. An zwar geet et do drëms héchstwahrscheinlech, dass mer d'Meedche sinn, dat do zeréckkënnt an dat aalt Haus. Firwat dat mécht, weess ech net. Hm. Op alle Fall, et war scho schlëmm genuch am Ufank, wou mer de Papp gespillt hunn, an dee war jo zimmlech gestéiert. An no, well ech elo laang keen Horror-Let's Play méi gemaach hunn, hunn ech mer geduet, komm, dat do bréngs de, vue que dass awer mäin Channel dodrauser besteet, aus Horror-Let's Plays zum gréissten Deels. Ech spille sou Saachen extrem gären. An duerfir hunn ech mer geduet, komm, da spills de dat elo. An dat maache mer dann och elo. Ech drécken Start. Neues Spiel. Dat ass eng schéi Blumm, dat do. Sou gutt kann ech och molen, weess soss keen et. Kënnt selte vir, datt ech sou Saache molen, awer wann ech molen, gesäit dat genau sou aus. Och mat deem schéine Blutt ënnen als Ladebalken. Gëtt sou e gewësse Flair. Ja. Ech hunn d'Hellegkeet e bësse eropgesat, wëll d'Leit ëmmer reklaméieren, et ass ze däischter. Wann et lo nach ëmmer ze däischter ass, sot mer wann ech gleeft Bescheed. Awer ech denken, dat wäert esou goen, da kennt een alles ganz gutt. Ech denken, dat wäert och am donkele Raum esou sinn, dass een awer nach nawell eppes erkennt, wëll Youtube mécht all Video méi däischter, déi Sau. An dat mam Lueden, dat geet jo richteg virun hei. Wéi ëmmer. Geschitt eppes. When I was a child, I used to lay in bed late at night, staring at the ceiling, listening to my father scream. Scream at my mother, scream at yet another failed masterpiece. Finally, just scream out into the darkness. It became my lullaby. And even when they took me away, the screams followed. I was once told that insanity runs in my family. It's time to make it stop. Wéi gesot, mir sinn d'Meedchen. Dat zeréckkënnt an hir säin Elternhaus. Wann der e bëssen Loft sou héiert, dat ass den héchstwahrscheinlech de Ventilator. Ech hu schonn méi lues gemaach. Sou, an ech hoffen dat doten ass erkennbar. Wann net, ah komm, Moment, komm erëm. Sou, do sinn ech dann erëm. Ech war kuerz fort, dat hutt dir awer natierlech net gemierkt. Ech hunn d'Lut e bëssen méi hell gemaach, also d'Täschelut e bësse méi hell gemaach. Et huet mech och gewonnert, dass dat geet, awer et geet. An ech gesinn, mir si schonn am Agang vun eisem Haus mat der Täschelut an der stackdäischter. Dat versprécht erëm ganz vill. An ech kucke mech ganz virsichteg emol ëm. Ier eis do eppes an d'Zänn gesprong kënnt. Ja, hei ware mol eng Kéier méi Bicher, hat ech esou d'Impressioun. Oh. Ähm, kann een dat op? Kann? Ah. Ech war just einfach domm. Kënnt vir. Lieber Freund, heute will ich, bevor ich zu meiner zu meinem neuen Termin aufbreche, einen letzten Versuch unternehmen, mit Ihnen zu kommunizieren. Da Sie offenbar beschlossen haben, auf meine Anrufe und Briefe nicht zu antworten, will ich persönlich mit Ihnen sprechen. Wenn Sie dies lesen, ist mir das nicht gelungen und möchte mich dafür entschuldigen. Sollten Sie mich ignorieren, werde ich diesen Brief unter Ihrer Tür durchschieben. Hoffentlich können Sie ihn wenigstens lesen, falls der Umstand, dass ich an Ihre Tür geklopft habe, Ihnen Unbehagen bereitet hat, sollen Sie um alter Zeiten willen wissen, dass dies nicht meine Absicht ge gewesen ist. Ich wünschte, ich. Ich wünschte Ihnen sagen zu können, eine wundersame Lösung für, Ihre Pro für Ihr Problem gefunden zu haben. Doch das ist leider nicht der Fall. Sie sollten wissen, dass ich als Ihr gesetzlicher Prä Repräsentant immer mein Bestes getan habe, so wahr mir Gott helfe. Leider bin ich der Meinung, dass die Probleme, mit denen Sie zu kämpfen, weit über meine Ex Expertise hinausgehen. Ich fühle mich jetzt erneut ge genötigt, Sie zu bitten, professionelle Hilfe aufzusuchen. Doch seien wir ehrlich, wenn Sie auf mich hören würden, hätten Sie, doch, hätten Sie das schon längst getan. Es tut mir leid, dass es so enden musste, doch ich werde immer an Sie und Ihre Familie denken. Ihr alter Freund James Jerome Sandler, Rechtsanwalt. Oha. Kann man dee Bréif mathuelen? Offenbar net. An vue que dass et dobaussen gefillten 51 Grad sinn, gëtt et och hei am Raum extrem waarm. An dofir wäert ech nëmme 15 Minutte sou ophuelen. Oder sou. Mol kucken. Da hat ech vergiess wéi dat Spill hei funktionéiert an hei gesäit et super aus. Hei war d'Stuff. An wonnerbar Musik kënnt erëm. Alkoholsfläschen, wou een och ëmmer hikuckt. An dir wësst, ech wëll alles opmachen. E Bréif? Hm, kënne mer net huelen. Hm. Ja. Ah. Hallo? Ja. Ah. Kann man nach Vierung mitmachen. Ja. Alkoholsflasche, scheiß Alkoholikerin. Kann man näischt liesen, nee. Ah, do kann man eppes liesen. An hei? Hei net. Äh, okay. Mein Liebling, ich habe über das nachgedacht, was geschehen ist. Ich habe versucht, es zu verstehen. Liebe, hilf mir, ich verstehe es einfach nicht. Warum hast du das getan? Hattest du das Gefühl, dass es keine andere Möglichkeit mehr gibt? Sag es mir. Verdammt nochmal, womit habe ich das verdient? Ich habe mein Bestes getan, das weißt du doch. Ich habe dir alles gegeben, du verdammte ein eigensüchtige Schlampe. Warum hast du mir das angetan? Äh, ja. An alt erëm ginn déi Psychospiller hei weider. Hie war jo zimlech gestéiert an dat geet héchstwahrscheinlech hei weider. Dohanne war d'Kichen. Ech wëll eng Kéier kuerz bei d'Kiche goen, während ech mech hei ëmkucken an ëmmer dorobber hoffen, dass iergendeppes mir hei geschwënn an d'Zänn gesprong kënnt. Mindestens an d'Aen. Mindestens. Ugh, ugh, it reeks in here. Jo, dat wollt ech och grad soen, awer dat huet en anere Grond. Dat ass de Bulli, dee sou lues rausleeft, ne? Hm. Aus de Fugen hei. Oder ass dat nëmme Wäin? Kann och nëmme Wäin sinn. Deet mer leed, al Gewunnecht. Äh. Hei hate mer jo net esou schéi Saachen erlieft an der Kichen. Virun allem geet déi Wo awer nach ëmmer. Oh. Aha. 21 Gramm. Dat kann, ja, dat. Ah ja, super. Ähm. Kann man näischt liesen. An déi Diere ginn mega schwéier op. Normal ass en uralen. gossene Stahlschrank oder sou. Dofir ginn déi doten ëmsou méi. Ah jo, Paprika an Zocker, ne? Wat dat ass, weess ech lo net. Ech wëll et och net wëssen. Paprika an Zocker. Zocker an Zocker. Zocker a Paprika. I swear that dog doesn't shut up! How the hell did you get out? Go on, get out of here! Before I find a way to keep you in there for good. Wat war dann dat? Dee Mënsch, dee war sou krank. Sou krank. Wichser. Hunn ech net gesot. Hei war d'Arbeits Arbeitszimmer an hei war de Keller. Ah, an de Keller wëll ech goen, komm. Dat ass dat éischt, wat een net soll maachen, awer komm, mir maachen dat elo mol. Kann een hei eng Lude maachen? Okay, dat do war elo, huh. Ja, offenbar kann een hei keng Ludo maachen. A firwat hunn ech dat dommt Gefill, dass hei gläich eppes geschitt? Ah, ech wëll dat liesen. Mhm. Lieber Herr und Frau Kirchse, Kirchstein, Kirch, Kirchstein, Kirchstein. Ich, ich flehe euch erneut an, mir meine Tochter zurückzugeben. Bitte, sie ist mir, gebt mir, oh, gib sie mir zurück, gib sie mir zurück, gib sie mir zurück, gib sie mir zurück. Gib sie mir zurück, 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 gib sie mir zurück. Ja, mit freundlichen Grüßen. Ja, also äh, méi héiflech konnt en dat lo net maachen. Ähm, dat ass jo ja. Pardon. No, that's not how it went. Maybe. No, that's not right. Oh, god damn it! Why can't I remember? I told you never to come down here! Ech wollt dach just liesen, wat do steet. Offenbar dierf mer dat dann net liesen, wat do steet. Hm. Ja. Arschloch. Äh, d'Lut loosse mer léiwer un. Ech hu grad erausfonnt, wéi een déi aus ka maachen, mee mir loossen se un. Säin I wonder Schaffzëmmer. when was the last time this place saw sunlight. Froen ech mech och. Naja, dat Bild kenne mer. Dat elo net esou. Ähm. Hallo, wäiss Lut. Ja, dat ass ähm hm. Ah ja. Ja, ma da mole mer mol eppes, ne? Oh, the summer trees. So green and vibrant and full of life, but also young and inexperienced. Let's try to find them a more poignant season, where they are wiser and have some stories to tell. Uh -huh. Brilliant! Let's add some more of the same color. That won't make it boring or predictable. Oh Gott. Nach eng Kéier gréng. Brilliant! Let's add some more of the same color. That won't make it boring or predictable. Ah ja, lo muss mer eng aner Farw. Esou grouss war dee Raum net. Ech war dat net. Ech wëll dem Hond net begéinen. Oh, they sway in the breeze, but are none the wiser, just like you! Wann ech mech elo ëmdréinen, ween ass do? Keen. Einfach keen. Si op der Sich no méi Faarf. Mee ech menge mir fanne keng Faarf méi. Den Hond huet se. Géi, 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 géi! Oh, ei, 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 ei. Firwat hu mer ugefaange mat spillen? Ah, yes! The autumn of life, when man seeks shelter from the elements. Let's see how our little hut fares when the skies grow dark. Also wann eng Kéier de Köter do kënnt, gell, da rast en dech aus. Which part of dark?